commedia in tre atti di Franco Zaffanella, intitolata Al signor indort. L'eredità lasciata dal padre mette in crisi la stabilità della famiglia Madasi, agricoltori nella campagna mantovana degli anni '70. Il lascito ha privilegiato quasi esclusivamente il figlio maschio, lasciando alla figlia solo l'orto, situato dietro l'abitazione. L'anomalo testamento crea contrasti anche con altre persone che in qualche modo sono coinvolte nella vicenda. Un colpo di scena ribalta la situazione, con gravi ripercussioni economiche da superare. La soluzione sembra drasticamente irrisolvibile quando... L'è stà propria brav, pader. In del testament al s'è ricurdà d' tüti. As ved cume al s'è ricurdà d' tüti. Ma perché, vör dì che t'à mia lassà quel anca a te, insoma? Certo, a me 'l m'à lassà sul l'ort, vüalter invece la casa e la tera. E cusa gh'è? Che se lü l'è d'ort, te cusa vöt, prete? Ah, ma te, certo, l'è ben cartasa, perché me pader al s'è risolt bun a drufianà. Beh, cumincia mia adess. Oh, e pò te sentì, Olivia, cusa gh'era scrit in sel testament? A gh'è scrit che, visto che te te see mia maridada, ma pudree semper stà chì in casa cun nüalter. E alura sta mia a fà tanti tragedii, dai. Che sfürtüna! Ma guarda, me pader, puaret, al à fat sul la roba sbagliada. Perché ai duvü fà na diferensa issé? A sun mia sò ch'ö a me cumpagn te? Cusa vöt che 'm faga me 'd l'ort? Beh, ma varda che al dì d'incö l'ort l'è indispensabile ecome, eh. Alura fo un cambi, me 'v do l'ort, vüalter 'm dì sì. Ah, ma s' pöl mia cambià el testament del pupà. Sì, i vegn sta chè, la ciama anca pupà. Perché? E pò te, sculta, ma te see gnanca spusada e gh'è gnanca di fiöi, gh'è gnanca. Perché te te n'è tanti di fiöi. Ah, beh, ma sa mai, eh. Ma sa mai cosa? Ma sa che bel impegn da fà. Beh, ma beh. Ma dai, Olivia, oh, dai, oh. Beh, ma ét sentì cusa m'à det to sorela? Ma ho sentì, ho sentì. Ma alura per la seguire tüti do, perché l'è inütil rabiàs. E alura? Eh no, invece gh'ho tüt el dirit de rabiàm. Gh'ho tüt el dirit, va ben? Ma sì, va ben. Adess te cuncla fò la chè, a gh'aron na sulpa cuntinua in casa. Cusa pòss fà, eh? Fin adess son stà in cumpagnia. E starò amò in cumpagnia. Sì, ma cuncla fò la chè de l'eredità. Al sè cume l'andarà adré? Ma sculta, ma pudressa mia fà na camera in dòs? Ma sta gnanca a dì di robi del gener, na camera in dòs. Ah, na camera in dòs, beh. Ma aspeta, saress gnanca na bröta pensada. Ma me cusa vöi adess? Sì, ma na camarina, na camarina da let, un bagnet, un cusinet e te saress per discussion. Sì. Avanti. Vedeta, Bianchino. Vedeta, vedeta, ciao, ciao. Alura, cume l'è andada, eh? Ma Diu, che curiusa che te see, Bianchina. Uè, adess scumett che te see là dadrent la stala a spetà che gh'è sü a casa, eh? Ah, no, ma cusa dì? Oh. Ma no, ma semmai, sì, ma l'è dadrent la butunera. Ah, beh. Ma no, ma guarda che sun mia gnida chè per savì i vostri afari, eh. No. Eh no, ma sun che stamatina si già parlà d'eredità. Sì, sì. Alura m'immagini che sia andà tüt ben, no? Ma certo che l'è andà tüt ben, dai. Cume vöt che sia andà? No, perché certo pader al ma digiva semper, a post fà quela claca, che quand a murarò, a ma ricurdarà anca te. Alura, Tanto piaser, ma poi su, guarda, mi fa. Ah, su, guarda, guarda, ma che se va dietro che cumpì i promessi, eh? Ah, sì, sì. Varda te, Bianchina, se al t'à lassà gnent. Ma da bon, ma gnanca lor? No, beh, Bianchina, sola l'à lassà me sorela, eh. Sì, sì, sì. A nuater al s'à lassà al sit, la tera, insoma, tut al post, eh. Che difarensa che l'à fat! Rispet a nuater, l'era stada pur un pugn ëd tera. Varda che l'é mia tant un pugn ëd tera, parché da sta zona dij coj, cara. Ma che me pare l'à lassà, ma che riussiva co bele pias a andé a Breve, a sumnà, a dacuà, a catà zò la verdura, sì, sì. Ma parlé nen, un gran divertiment. Ma l'é gran contenta. Adess, ma parlé compagn, se l'é scatà ël signorin d'òr, rispet a nuater l'era stada co na gòta, mica gnent. Beh, ma l'é mia ch'a l'ha fat na porcada, no, ma lì l'era stada sempre chèca da nòstra, posto che, ma che me pare a l'ha specificà ben in sël testament cosa che l'é. In fin di cunt, a son sempre tuta na famija. Sì. Tuta na famija, ma me l'eredità. Chino, ma te, ma ses mia na famija, eh, ormai. Ma come no? Ma son sempre chì a casa vòstra. Ma cosa veul dì? Come? Che te ses la famija? Me sa che te sia gnida sul par ël tò interess, eh. Cari, no. Me son sempre gnida par amicissia, eh. Pròpi a butà fòra con na vera famija. E me, a tò pà, a tò suocero, a gh'ò fat tanti piaser, ussé che te cazivi sò n'eura. E costa a saress la ricompensa? Ma ses na bela amiga, brava, brava. Ehi! Ma l'altra vés, se te dì la verità in facia, guarda. Beh, ma coma as pò pretenda che tò padre a lassess quel in eredità? Ma guarda, ma me padre l'era furb, eh. Comunque ël sistema l'é, piaser d'òr, piaser da n'atra, ma se tanta ròba viagiava, eh. Viagiava tuti i re, sì. Vëdda che quaidun àutr a se dissessa, mi penso al testament. Sì, sì, oh, dimmi. Ciao Riccardo, vedi, vedi. Ma l'é partì dij 17 ch'a pareva quattro. Oh, lassa perda, oh, lassa perda. Ma scolta, te, piutost, còsa it fas, Riccardo? Riccardo, me passavi da chì, sarìa con tò pare, sai che sarìa quasi da sistemà, dai, sì, mi son andà in, però. Sai che mi pias, ma Ma insoma, t'an pavi di mestier par me pare. Sì, sì, sì. Al so ben. Beh, a proposit ëd mestier, ma ël sèt l'é quasi n'està. Me l'é mej ch'a vada par ciapé da disnà, përchè sens'àutr me cugnada a l'é sarada sù ant la camera da let. A të saluti, Riccardo, eh? Sì, ciao, ciao, par quel. Livia a s'é sarada sù an camera. Ma sì, l'avìo pena fà na discussion, varda. Sì, ma magari par question d'eredità. Ma pròpi par quel, pròpi par quel. E varda, me son mia par così discussion. Par me, toa sorela, visto che l'é gnanca sposada, l'ha ciamà sfurtunada sta che con nuàutri. L'ha pròpi catà ël signorin d'òr. Ah, varda, varda, ël signor a-i somija, eh. Ma l'òr a l'ha catà na bomba, eh. Përchè? Ma përchè me pare a l'ha lassà l'òr in eredità. Ah, l'ha lassà. Sì. Mia che par caso a n'abia gnanca mi un testament. Ah, sì? Ma d'altronde, con tuti ij piaser che a fa. Te sè che andea sempre, quanta mora da notte. E se ricorda. Ma digo, còsa m'ha lassà? Ma gnente t'ha lassà. Ma a s'é ricordà, a t'ha ringrassià tant, ma t'ha mia lassà gnente, eh. Pensa te, oh, sa ch'al m'ha ciamà. Përchè? Ma scolta, che te vnìa sempre a dì che te piasìa vnì chì, ma par me pare, te ses interess, eh? Sì, ma tante vòlte mi l'era fòra che pagava. Tò pare invece, mai mandà gnente. Alora i ciama. Me speravi che almeno la lassessi in eredità la Bianchina. Ma la Bianchina? Ma cosa gh'entra la Bianchina? Ma l'era mia me padre, ma cosa te parli? L'è mia vostra, adiritura sì. Ma cosa c'entra, ma cosa gh'entra la Bianchina? Ah. C'entra, c'entra eccome. Ma l'è stà na gran bela mansa, te. Ma cosa disi? Ma quindi un po' ma piase tanto. Ma questo no lo dico. Come? Ma che spirito? La to mare la m'à mia lassada. Ascolta, ascolta, lassa perdere, lassa stare le stupidagine, prendi un do. Ma cambiando discorso, ma se gh'ò bisogno de fà un paio de masteroni, no? Ecco, però, avanti. Ma vedi, sì. No, stavolta andoma a paga oraria. Paga oraria. Poi al massimo pagarò in natura, dai, quel sigulotto, un po' di salata. Varda, tu sa ti, eh? Cosa gh'è? D'ora in avanti, li verdüri dal me ort, cosa savevi meglio ricordi? A gh'ò sul l'ort adess, a ò portà via anca quel. Oh, lì che volta era che par Riccardo, sa mia fà un paio de masteroni. Alora sarès mei che gh'essi pagà di sacca tua. Ma gh'è rason, sarà mei che te paghi, d'ora in avanti se te paga quel. Sa, sì, no, beh, Riccardo, sai cosa fo, no? Eventualmente, a ricordarò la verità. Ah, sì? A mi va da ciao una volta, a mi va da ciao una volta, no? Perché l'è bella, adess. Lassela, lassela tirà in bal l'eredità che an vöi e andar via. Sì, almeno to padre al t'à lassà l'ort. Appunto par quel che al m'à lassà sul l'ort, confronto a quel che al gh'à lassà me fradel. Te incomincerè mia con la pulita, eh? No, no, va che indove, bisogna savè contentarsi. Chi si contenta gode, anca, vero Riccardo? Ah? Me, per esempi, a sarès contentà da Bianchina. Beh, ma cosa c'entra ancora con l'eredità de me padre? Ma che to padre la sia che am piaseva. Speravi che la lassès a me in eredità. Oh, chissà come, na bufina, na so fotografia, ma te sè mia giasso, ma perché disi robi del genere? Ma l'ho detto anca a me, son mess in testa, proprio. Sì, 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 adess fè finta de mia capì. Ricordeve che d'ora in avanti, se gh'è bisogno de quel, bisogna pagà, eh? Ma pagarò, pagarò, ma che robi, dai, ma te dimi, ma dove? Ma Riccardo, guarda ben che te perdi la strada. Ah, sì, sì, ma poi, ascolta, hai cambiato la mansa a la Bianchina? Beh, secondo me, da quando se caga adosso là, a li grassi là, a la fera, beh, ma l'è mia questa colpa quella. Ma no me ricordi, ma che gh'è da vegner anca to mujer anca roba del genere. Ma lascia stare, Rinaldo, per piacere, no, no. Perché quella da lassarla stare. Lì la tüs in gir e la svanta perché me pupà m'à lassà sul l'ort. E va a fà la casa intant che quella l'è in to post, am dis. Oh, ma la scherza, dai. Sì, però se te fussi me, t'andaressi lamentant quel che te àn dit. Ma spero mia, oh, ma quel che gh'è scrit al testament, ma spero mia cambià le decision del pupà. Varda, a se sun dingund. Beh, ma che me mi mandava a metà l'ort, eh. Oh. Oh, che discors. Dai. Ma te pari pö gnanca me fradel. E d'altronde, spusà cun quela stupiduna da Rinalda, pudressi gnanca esser divers. Ma cun me mujer, ma che è? Certo, e a quela stupiduna de to mujer, a t'à dit anca che la passa per andar a far na gada dal cess. Ma... E la gada fa el gir a tüta la barchessa. Beh, ma tüt quel gir lì per andar al cess? Ma mi te fa cagà da dopo. Ma poi ma pensa mia che adess, ma tüte le matine ma un'altra pronto. La tibia, eh. Quando c'è quello che fa la panza, dai. Ah, sì? E che tu casa da tre? Vabbè. Che roba mi sta c'è adesso? Ma che fa? Ah. No, la casa l'è tua e la fè vera te, no? Anca quella l'è vera, no? Ma roba da mate. Ma sì, ma te sei rivada finalmente. Ciao, Giuseppe! Ciao. Ma sun in ritardo al funeral de me fradel. Ah, ma cara mia, ritardo, ma che bella mia che porta via tuo padre. Ma scusa, ma scusa tant. Beh, a sun gnida el püssè prest pussibel. A gh'è tanti robi da preparà prima da menar via. Ma vialter sted ben? Oh, ma meno male. Ma fat però per piasè, comunque. Beh, gh'ò cavà a purtensa al rest, riva la stimana qui. Ma qual rest? Beh, ma al rest ed tüta la me mubilia. Beh, ma perché pòrtat insà la mubilia, sia? Beh, ma perché a vedi stà chì cun vialter. Ma cosa gh'è? Ma chel puar me fradel al ma diseva semper che s'al füss mort prima lü, al m'avress lassà la so camera da let. E visto che par furtüna, no, cioè, a vulevi dì, purtrop l'è mort, mè esaudissi el so desideri, cont l'à lassà scrit in sel testament. Ma guarda che in sel testament gh'era mia scrit nient, eh. Cosa gh'è? Beh, ma insoma, comunque, e visto che propi dü mes fa a sun anca andada in pension, ma cosa vöt ch'a faga par mè Milan? Ch'a gh'ò anca da pagà el fit. Ah, guarda. Ah, ma alura te gh'è intenzion gnanca da pagà el fit, ah, sì, ah? Ah, ma sì, ma sem töta una famiglia. No, l'è n'altra che la dis che sem töta una famiglia. Ma te te l'è det cosa te l'è fata, eh? Beh, ma guarda che pödi anca dà una man in casa. Mè, par esempi, in piastan andà dré a l'ort. No! Dai, tocchi gnanca par scherz. Beh, ma no l'avrà mia lassà in eredità me fradel. Ma gh'è mia tant da rìder perché l'è propi andada insè. El compagn l'à lassà l'ort in eredità, sì. Beh, dai, mè invece a vedi la camera ed me fradel. Beh, ma scolta, ma la Rinalda, ma induè la? Ma la sarà mia morta anca lé? Ma magari! Ma no, ma la gh'è, dai, lassa lé, Olivia, par piasè, oh, dai. Ma dì che sfortüna, ma dì, ma no, vulevi dì che s'a füss morta anca lé, magari a la cavavi a ciapà al so funeral, almeno, eh. La mör mia, sia, te 'l dighi mè, adess cun l'ardità l'è pü ringiuvanida. Ma davera, ma Dio, guarda che disgusto a vedla. Eh, ma sa che la sia. Ma ciao, Rinalda. Rita, bela vecia, altra che ringiuvanida. Ma stam scoltand, dai. Beh, ma cum'è che te sè chì? Ma sun gnida per el funeral ed me fradel, ma l'è bel portà via. Ah, ma per forza. So che sun mè che sun in ritard. Mè in ritard e cun una bela nuvità, senta. La sia la pensa, la vegn a stender chì la camera da let ed me pare. Ah, sì? Ma chi è che l'à det? Beh, l'è semper stà el desideri ed me fradel, beh, e mè vöi mia tradì. Ah, ma guarda che a me risulta mia. Perché quand el parlava ed te, al diva töt alter, eh. Quand el ma scriviva, el ma diva semper. Quindi mè vöi mia andà contra la so volontà. Cos'è? N'altra da supurtà in casa? Guarda che me quinto la vöi mia, eh! Beh, a saress mè l'altra, pronto Milan! Eh! Ma dai, lassa par piasè. Guarda che lassa così, no? Mo che se domandi te, ma per mia, io te dico. Beh, oh, quinto. Al gh'à rason, beh. Mè adess a meter la roba in la me camera. Basta che disturbà! A funda par mè la svelta, a se usò giusta par disnà. Moretto! No capiss niente, l'è come parlà al mür. Sì, l'è proprio come te. A sì töta una razza. Sa che metti di sciapò. Ma prego. Ma basta, ma lassa, ma andè d'acordo, ma più bella te. More che mastea, oh. Ah? Ma mancava sul el me zio, a quale altra da qua, che vegna a stà chì. Andè via al ciat di pastiera. Ehi. Beh, beh, töta colpa tua. No, l'è colpa tua. Guarda, guarda, cara la me Olivia, a saress mej che te ghessi da catà el to braccio di ferro, che te calma qualcosa. Te l'è mej catà, perché te se sul una stüpiduna e te gh'aressi anca da vergognà. Beh, ma guarda, beh, adess l'è rabida perché l'è ardità sul ort. Beh, ma la sarà mia colpa mia, eh. Ma d'altronde, so pader l'à fat ben a lassà al sit al me om e a me, che siom bon da mandà avanti. Ehi! È permesso? Ciao, vedete. Dunque, qua, allora, grazie. Ma a gh'è tut a post, a gh'è tut tranquil. Varda, gh'è mai stà una calma cusì. Beh, te sè come che i fa. Ma certo. Ma come ot a far a mia savì che te vegnivi in casa da quand che te fevi pü ple? No, mè a vegni chè a gratà al furmagn, insoma, da qualchi ann. Dopo. Beh, ma sèt, che a so gnanca cosa gh'ò da dì. Beh, a gh'era mè pader che al fava, lu che, come che, saveva. Ma sèt che se par caso na qual volta al la via, beh, ma sto fin mal. Sì, sì. Ah, no. Ma a volte gnanca. Ah, sì? Sì, sì. Alora, che te staghet mal, a vo al furmagn e a la buia, eh? Beh, tut a post, tut tranquil. Sì, tut a post, tut tranquil. Tut a post e tut tranquil. Ma sèt che fa semper l'ota. Sarà. Comunque. No, grazie. Ormai, la rasura. Grazie, Rinaldo. Ah, ma stufa ormai da ride. Ma nient, cara, è buon divertimento. Bona, cara, grazie. Grazie, grazie. Comunque tut a post, tut tranquil. Ma sì, ma tu bela deta amò, tut a post e tut tranquil. Lassa de domandàm, sclerotico. Ah, mè sclerotico? Ma senti, Luigi, cosa? La sclerotico. Oh, va che da cà mia a sentiva tut ben, altro che. Tut a post, tut tranquil. Ah, che ti dice sempre. Sì. Adès po, cun la facenda da tua eredità, ciao bambino. Ah, porca, che ormai. Gratta, gratta, furmaglietto, gratta, gratta, cambiamento, e ogni tanto. Vito! A te se lavi i man, eh? Oh, porca, basta, vai. Ah, ma stamatina prova cosa, beh. Ah, meno male! E basta? Ma va là, ma sai, ogni 10 minut, ah, va ben, va ben. Sì, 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 figüra, sai, ogni 10 minut. Oh, ma scusa. Gratta, gratta, il furmaglietto. Gratta, gratta, pian pianin, che ogni tanto magni tu flebo. Al nostro grattaröl. Certo che te sbagli gnanca una giornata, né? Ma le tradizioni bisogna mantegnere. Quindi. Sì, però in gir gh'è qualchedün che al dis che te sè mat, perché? Ma lassa che i desa. Beh, scolta ben. Oh, ma sè conossi to zia. Beh, ma l'è proprio simpatica. Beh, ma quant che l'è conossida, te? Ma comunque, l'è vegnida in la scala e la s'è presentada. La m'à domandà qualcosa, e pò l'à ricuntà tücc i vachi che gh'è. Come, l'à cuntà i vachi che gh'è in la stala? L'à cuntadi. Anzi, ma sarà gnanca. Ma sì cunvint che a pöl stà 49 vachi? Beh, ma te imagini gnanca. Ma l'è mia 43. Ma come 43? 43 dì? Sì. Aspeta che i milanesi a àn pü servò che noaltri a quintà. Ma lassa dai, ma dai, comunque, dai, a quintà. Parché la dis che adès a l'è padruna anca lê. Ma quala padruna, ma va là, pö la 'ndà a let de mè zia, che chela la gh'à mia gnente sü ciave, ma va là, caro, sì. Sì, l'important l'è che sia tüt a post. Sì, sì, tranquil. Sì, sì, l'è tüt a post e tüt tranquil. Qui si naviga in acque tranquille, uè. Però, uè, Bigiù, adès dam na cuntadina di vache, parché stam in mez al pensier, stam in mez. Va, va, va. Senti, Luigi, acque tranquille. A marì guasta semper cun li gueri. Adès pò, che l'è rivà so zia, cioè to sorela, ma mia che la sapia, beh, ma l'è enfin gran a parlà, i dis che sun mat. Oh, Luigi, ma crèd che sun mat, magna un bel pochet töt i dé, che in agn a farò almen 25 chili. E me sarès mat. Lur, ma parché? Gratta, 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 pian pianin.